Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Mui review gorongotte olode Tumbaj Official-ot, se channel-o nang olode Tumbaj. Mor sangadik guri Tumbaj nigiler bhai, ganno dol age. Number one item se teaser-o mane nangan olode video nan. Number one item. Thik age? Item song tara already describe gocchon, ganno nangade mane number one item. Hintu number one item song, thik age? Te siyot tara casting gocchon olode Dangu Panajit Chakma, tare mui first time sinongor, aro Dangubi Taira Chakma. Dangubi Taira Chakmar mui mone gorong ibe tar tin nombor gan. Ek nombor gelle bojor mane release oide ekko, e bojor Bizu Melat, opposite Biswajit Chakma, thik age? Tar poredi aro ekko gan icche parapang, iyete hudu Meghalaya shooting gocchon de. Te ibe tar tin nombor gan mone gorong. Te iyot digilunge tar aro ekkan mane tare mane baini guribar hoda age. Te director bo te iyot. Digilunge siyo description-ot silunge director bo Taira Chakma. Te music kan dol oye, najibar gan. Item song se sele mane tumi hobor peba, tara najodon, agon duro loi starting oi, tar poredi tara gure gure najodon, background dancers agon. Te music an dilunge, music olode Dangu Suakeng Debbarma. Te ene do Debbarma, hintu te Chakma jador sangadik guri tar gom contribution age, dol dol music te diye mane balukko Chakma ganot. Te iyot do ta music an dikkong mane dol obo. Te iyot aro videography gocchede olode amar mane popular mane contributor Dangu Dhanamani Chakma, thik age? Te ganno giyone olode Dangu PJ Chakma, PJ olode tar short form olode, tar full, puro nang olode Peter John. To Peter John Chakma, PJ Chakma aro Dangubi Suchita Chakma, tara dijone giyon. Te aro ekkan take away ei video bottun Dangu PJ Chakmare je nahi hoj po, tare mui gelle bojor jeinei je, tare interview longoi, ta studio jeinei je, se interview video an ei video bo link ot di dim, tumi siyan tare sei pariba oi. Karon diye do behind the scene thana ami tarare bana actor actress un degi de, jiun nahi aro agon pijedi siunore no degi. Te senotte mane tumi tarayo sei pariba oi ta interview an mui longoi de. Channel owner bo age, to channel o nang Tumbaj Official, ei ganottun Tumbaj ejer, o Biju Huri ejer jon Tumbaj ejer. Aro ekka Tumbaj pebong ami, Tumbaj nigilibo. Jani tui OTT platform ot ei gano distribute goros. So that mane hi obo, manye mane reels banei paribak, phone ot mane ringtone tho paribak. Te reels banei parle mane oi so jeben mui bar bar hongor, mui balukko video tulung mane Dangubi Dimpi di je gano, Donobi gano je viral oye. Ei sikke gurinei viral on, sibe do video release do noi, mane tubu mane viral oye gano. Te mui agedi puron video sele mane se mane tumi hobor peba, bek video unot mui approximately hong je mane OTT platform ot dalo, ebar do balukko dala oye. Te tubu sonotte ei gano jani sikke gurinei dali parle mane aro Tumbaj nigilibo, bahut gom lagibo. Te thik age, gano oyo number one item, hamakkai gurinei number one ok, mui mono kamona rang, dole gurinei super hit oi jabo toma gano. Te jai hok, bhei bon lok, mor icche review ani dur, jani gom pele mane ekkena video bo like, comment, share guri diba, Facebook or WhatsApp ot jidu paro, ar judi channel ot first time iccho de tomare hujuli gurim dui gurinei ekka channel o subscribe guri diba. Te lak pebong next video bot, se kono ponchono gome thakko, aro number one oi thakko. Bye bye, take care.